Bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál deskonfia mosu nepotizmu iha prosesu rekrutamentu ba vaga Defensoria Públika. Deputada bankada Fretilin, Maria Anabela Sávio, preokupa ho rekrutamentu ofisiál ba Defensoria Públiku ne'ebé iha tendénsia familiarizmu, tanba ema ne'ebé tuir teste la pasa, maibé ema balun ne'ebé la tuir teste, sira mak pasa fali iha vaga refere. No rezultadu ida-ne'e la justu no parsiál ba aplikante sira, nune'e husu ba Komisaun Anti-Korrupsaun atu asegura integridade ofisiál públiku no hametin konfiansa públiku ba informasaun. Preokupasaun públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba vaga ofisiál Defensoria Públiku ne'ebé ha'u levanta iha semana kotuk liubá. Iha dia 7 de junho 2026, aplikante sira audiénsia ho PDHJ no KAK i promete ba aplikante sira katak sei forma ekipa konjunta ida entre PDHJ ho KAK atu investiga kazu refere hodi garante justisa. Maibé to'o ohin loron seidauk iha informasaun ofisiál kona-ba progresu ekipa refere nian. Iha parte seluk, Defensoria Públiku fó sai ona katak formasaun ba kandidatu admitidu sei hahú iha dia 22 de junho 2026, loron hirak liubá. Seidauk hetan resposta no legalidade prosesu nian no sei iha hela dúvida. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 19/2012, klaru katak rekrutamentu ba justisa tenke liuhusi prova eskrita. Tanba ne'e, ha'u husu Komisaun Espesializada Asuntu Konstitusionais i Justisa, ka Komisaun A sira, atu ezerse funsaun hodi halo fiskalizasaun urjente ba governu, atu esplika tanba saida mak ekipa investigasaun ne'ebé promete ona maibé seidauk funsiona. No tanba saida mak formasaun kontinua realiza bainhira kestaun legál seidauk rezolve. Ita hakarak asegura katak prinsípiu Estadu de Direitu Demokrátiku, igualdade no transparénsia tuir Konstituisaun artigu 16 no 135. Instituisaun la respeita lei, konfiansa ba demokrasia bele fraku. Rezultadu ida-ne'e ladún justu no parsiál ba juventude ka aplikante sira. Señór Vise-Ministru, i ami Fretilin mós hatuir katak KAK iha papél importante atu asegura integridade ofisiál públiku sira no hametin konfiansa públiku ba governasaun. I Fretilin alerta katak Timor-Leste enfrenta hela risku korrupsaun, abuzu podér, favoritizmu i no influénsia grupu kriminál sira ba instituisaun Estadu nian. Portantu, antes ne'e iha loron 7 fulan Juñu tinan ne'e, iha audiénsia PDHJ no KAK promete ba aplikante sira sei forma ekipa konjunta ida hodi investiga ba kazu refere, nune'e bele garante justisa ne'ebé justu, maibé to'o ohin loron seidauk iha informasaun ofisiál kona-ba progresu ekipa refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.